Les eaux primordiales. Tout s'est passé comme dans un dessin d'enfant, comme sur une morelle impossible à décrire. Il y eut d'abord le ciel, les étoiles, l'infini de la nuit, puis il y eut le jour, les rivages au-dessus de la mer, la lumière de l'après-midi, les premières ondées. Un peu partout, on se mit à voir différemment, à détailler la surface des vagues, à ramasser quelques rêves et de quelques mythes à la dérive. On compara leur étendue à un échiquier pris au piège du vent. Leur ruissellement provenait de la fonte des glaces, de l'érosion causée par la pluie. Leur avancée se résumait à un peu de sable et de gravier, à des éboulis que l'on confondit avec les premiers habitants de la terre. De ces eaux naquirent des embryons de plancton, des amphibiens à la dérive, des tortues marines, des crocodiles et même des coraux qui colonisèrent les mers chaudes et peu profondes. Les eaux primordiales, c'est du moins ce que disent les historiens, ont connu le déluge, l'éloignement des plaques tectoniques, le dépôt des couches sédimentaires. Au Jurassique inférieur, elles se sont assemblées autour de la Terre, elles ont creusé des habitacles destinés à la prolifération de l'ADN. D'un bout à l'autre de la planète, leur atelier fabrique des enzymes, des acides nucléiques et des algues assistant à l'exode des poissons. Les eaux primordiales, nul ne s'en plaindrait, auraient un faible pour la mythologie, ce qui expliquerait la fécondité de Thétis et permettrait aux océanides de se transformer en ruisseaux, en sources et en rivières. Elles auraient aussi ouvert leurs bras à Jason, protégé les ruses de Calypso et dissipé les divagations d'Ulysse. Aujourd'hui, les eaux primordiales nous donnent l'impression que les espèces jouent à la roulette russe et que l'apparition des uns entraîne la disparition des autres. Elles refusent l'appellation de soupe primitive et protègent les bactéries échappant aux lois de Darwin. Pas plus que l'oxygène ou la chlorophylle, les eaux primordiales n'apprécient le dioxyde de carbone. Elles ont, ça va sans dire, une peur bleue de l'effet de serre, en souvenir de leur bref séjour sur Mars et de l'évaporation qui les réduisit jadis à l'état de gouttelettes. Le grand bleu. La galaxie du bleu se détecte à la flamme d'une bougie, dans les reflets du contre-jour ou en périphérie de quelques astéroïdes en chute libre. On situe la galaxie du bleu à des années-lumière de toute pensée raisonnable, de préférence dans l'inconscient des enfants de tous âges et parmi les adultes qui cherchent encore une issue à la nuit. De sa nature et de son origine, on ne sait rien de plus, si ce n'est qu'elle est peuplée de vestiges endormis. Ces rayonnements exerceraient une action positive sur les vases grecs, les poissons égyptiens, les paysages de Patinir et les pierres subaquatiques.